Kechengsi nelitum pini labangso ala Manja labang IB asai hem along jasemet pherangke amei kepha, mate labangso kepha pen nangtum nangchetongdun thek apot nangtum aphan akiru pajirlo. Si nelitum labangso pherangke amei kepha nangkok alamthe abangke lapu helo, kedamtang apor pusitame pini jasemet pet Karbi Anglong adangpi along hur kechodut alamthe mate ilitum akhei jokvan nangji, longri jokvan nangji pu labangso kemang pen ilitum kachesongbom nanglitum kadokave ta chinilo, labangke PGR, VGR alongle tharli serak nangji pu labangso kachesong-iklo. Lasi labangso kachesong abang nelitum monsam pensi chesonglo, lapen sit-in demonstration nelitum democratically labangso atovar dam pen, mate labangso monsam pen kachesong, labangso penang arni nelitum longkep sose ahavar along pusitame dodam-etlo. Lasi puthot ilitum halabangso angthun abang kapangchengji aphan itum chesiklo, pi apotlo ma pulo tangte labangke pini ilitum longkep sose chesongdet pen aphi, procession damdet pen aphi sitame Team Karbi Anglong mate Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso katharli pon asai klem pon haidet mate ilitum Karbi arat aphan thangnat feedback abang pithekdet. Si puthot ilitum kachesong pon labangso ajai mek pusitame ilitum sik pon tanglo, lasi ilitum kachesik pon ateng labangso nangpachiniji masi ilitum jasemet pet abangke pherangke amei abangke pha. Lasi sit-in demonstration ilitum puthot Manja along abangke Arkoi 23 lapen 24 nini apharman dak do-ikpo. Phone thakthaksi Thangthang kethom lapen phli arni abangke Dengaon along mate Den arong si ilitum labangso sit-in demonstration abang bipon-ikpo. Lason thakthaksi nelitum Jengkha along pusitame Thangthang niphai 11 lapen 12 abangke bipon-ikpo. Yo lason ilitum abangke chesiklo lapen ilitum labangso longle phelang alam ke abangke lake ilitum aphan lam kimi kali, lason thakthaksi pini ilitum a-Karbi Anglong along jasemet atok ano le pudam pusitame choklo, seta non ilitum keprapjin pen abangke isi a-issue do ilitum along abangke labangke kopilo ma, pini Diphu ahavar along le thot pusitame pini Karbi Teron hem along le sitame komane Mumchai arideng, mate Mumchai atum cherai pidet lapuson do, lasi halabangso alongle kapajok damji aphan ilitum kadokave chingvai chingsai pen halabangso akengkam kachejor ponji aphan abangke ilitum Arkoi 29 arni halabangso itum kavijit dam pen kachenglo, kahumri dam abang pedopo. Lapuson ilitum abangke pini ajak dengklui pen aphi kachesong akalong, mate jasemet kengkam kachejor ponji aphan abangke chingvai pon tanglo. La-an verlo pini labangso amei kepha alamthe abangke. Lasi puthot ilitum labangso angthun along jasemet pet non malom kahuri sai alamthe aphuthak sitame neli thethe ni kapaningjeji aphan mate ning alam kapachethanji aphan kapachechoiji aphan abangke Rongphar Sangho aphan apor piponlo. Si jasemet pet ba pherangke don aphan ta kero parpikpiklo. The ilitum longkep plengtanglo yo, rat amei pi labangso PGR VGR alam ke jasemet ke la longle alam ke nangklangrok pen, laso pen ke rat amei pi kachesong ke along along dopiklo, pini rat amei pi Phelangpi along dolo, Karbi kachesong Diphu along padolo, lapen Karbi amei ta ha Phelangpi along padolo, sonsi lapen along along labangso nini apharman kedo sit-in demonstration kedo halabangso abang ta longkep plengtanglo ta. Hala longkep nangplengdet pen pini arni ta council pen thangnat keklem ta itum theklonglelang. Lapen keklemji kali si non mai kalili kalanglang si kapinchatap keklemtap lapen kamane kachesong atum aphan, mane aphan ingcham pu pen chenglok lake pirthe kiputot dopiklo, lasi halahai abang ta iksi lasi halabangso keklem longkep kachesong angthun angthun chesongdet aphi ta keklem longle apotsi pi le thot non hejong alangli pinpur ponlo, ilitum non puthot konatsi kachesong ponji ma lapen ansose kachesong kapangdang ponji aphan abangke itum lapu rat pen kachingki than athe rat aphan kachesik mek pen kedoji aphan Manja Den arong lapen Jengkha along kedo asonthotsi kevangji lang arni tame rat pen kacheto lapen rat pen kachiniji aphan halaso pachini aphansi pini labangso pherangke amei abang phalo. Si labangso along non jasemet pet abangke Team Karbi Anglong atum mate council kachari atum, council kachari atum non anta eviction keklemdetji ke helopik alamlo. Non anta eviction keklemdetji ke helopik alamlo, non abang ta kalili kalanglang lang kapinchatap kethantap lapen kapakangtap lapen kachekoitap halason loksi itum theklong. Non abang eviction alam jongsi chethanlo pulo tangte High Power Committee lapen High Court alam si ningjerong. Nangli eviction alam jongsi kachesong, eviction alam jongsi kapinpur, eviction alam jongsi kachingkilo pulote High Power Committee lapen High Court. Jasemet abang High Court alam alanglitum pulo sub judice pu. Pini Karbi Anglong along atumi tumi dik pen huri sai alam asi tin alamthe along ta sub judice chesong bor-iret ke bang methang jongjong ale aphan, komane pini keseng aphan, komane methang jongjong ale aphan, pini publicity stunt keklem aphan, rat pen kachepachini aphansi labangso chesong chot pu. Sub judice pu kopi aphansi itum kipu ma ke nelitum chinilo. Sitame halabangso sub judice pu puvoiphit pusitame, non ka hadak High Court along chakloklo, to bisar alam pini Phelangpi PGR alam ke pini High Court along chakloklo, hadak case chedan bomlo. Tangte pini hala Uttar Borbil along haladak bang a-case ta chedande, alu ta kave pu alam ta kali, hadak Uttar Borbil along hadak VGR abang ke non Phuloni circle angkang kepho along bang haladak ke pini klem me haladak. Tame pini Uttar Borbil along ke eviction keklemji ke helopik alam lo, hadak eviction notice an hadak non serve damdelang. Non dak a-circle pen non angdeng angdeng keklem thekdam longlelang. Haladak non Uttar Borbil along ke non ke bang Karbi atum ta Uttar Borbil hithi along dam haihe. Uttar Borbil along hadak kachedam kachevang sangrang. Halaso angbongsi ahut isi abang ke Dorsing Ronghang kehai abang ke hadak eviction klempo pusi alangli ningje tekang. Ta pini arni abang ke alangli methang jongjong ale kachepathelilo. Non abang ke alangli hadak foundation stone si mate hadak hem kekimji aphansi nujok kesomdam aphansi hadak kaprek prek a-scheme kapalidam aphansi alangli klem damthurong. Lason asakse dak PGR along ta itum son aphong aphong rat pen chingki chethanpiklo. Eviction non amat ke hem patong dakdak det abang ke non amat ke menmen ke joi ke kali pu lake nelitum ta chini. Tame ilitum ha Karbi kachesong pen avi aphi kibunang ke erset keprungset ta nelitum kipu abang ke eviction abang nanglitum klem un-e ako pen abang ke council pen kopima keklem un ason abang klemnoi pusi nelitum pulo. Eviction klem tong thekthe ko council pen keklem un pulo tangte pini alanglitum tender call lo labang ke kuti 5 ra lakh 35 atangka labang ke biri kangkai piji pu. Biri kangkai pi apotlo pulo tangte labang ke government land lapen anparta PGR alongle pu council atum tini daksi eviction notice ta kipilo lapen biri angkai, biri ta ingkaiji pusi alanglitum ta pulo. Tangte halaso apor along abang ke alanglitum declare-etlo labang ke illegal encroachers atum saisilo pulo tangte kopi pusi non ta voter list along amen dobom nang alanglitum. Ingthan pedoi pusi itum kachesong lo ke. Hini abang ke jongsi illegal encroachers lo pulo tangte council pen keklem un ason abang ke alanglitum la beha bepar trading license abang ingthan pedoi pusi pulo ke ilitum. Kethom abang itum pulo haladak government scheme amukha abang ke allotment pipe danoi lapen anparta me haladak la sai kachutiki avar sai abang hadak pen pipe dadoi pu alangsi alanglitum aphan pulo. Tame non anta halabangso council atum keklem non anta klem ponpedet. Hala keklem ponpedet pusi angdeng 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 chesong nangkoklo ta non abang ke hala council atum abang halaso abang kachidipji aphansi non abang ke klem tap klem phru lo, halasonsi theklong longlo, kachekoi choroi pen chenglo, kapincha tap pen chenglo, halaso angdeng abangsi non abang ke vangthurong lasi. Amutpi abang ke nelitum ahin pen lamthe kepon abang ke la non eviction klem tong thekthe ko la son thom son phli council pen ajakong kedo keklem un ason abang klemnoi. Lapen anparta me Uttar Borbil along VGR along haladak ta klemnoi. Pini lasi amo hetjong dak Diphu along Teron hem alongle along lasi Teron hem alongle haladak ta alongle khajana abang Karbi si chipivek. Alongle apatta angton Karbi che-otdong pusitame alongle abang ke kacherai abang ko mane a-Muslim mane amum chai si haladak kacherai. Lasi non abang haladak abang non council atum ko-ansi keklem nai ma klem un-edetlo. Council atum along aphong aphong lo kapajir ko-ansi kachingki than pali un-edetlo pini Sarthe Phangcho alongle son son ke Karbi Anglong don pharo ko-an non haladak kedo. Lasi halaso along abang ke adon tin along ta haladak abang ke konatsi longle phelang alam ke kedo ma ke rat atum nelitum along lam nangpale-iknoi. Nelitum nangthan-iknoi, komat abang pu jongsi lam lapuson longle kacherai bor-i, longle kithi alam kedo pulote nelitum nangthan-iknoi, un an abang nelitum cherap lapen haladak Teron hem alongle along abang ta nelitum kahumri dam mate halaso alongle abang ke puthot ahemphu aphan kapachelong thuloke aphan ba haladak isi angdeng abang dengdamji lapen hadak kerai dam avar sai abang nelitum ahin pensi hadak dam-ikpo. Lapen non malom labangso kachipu seroi abang ke jasemetpet abang ke, oh, kalanglo lasi la eviction keklem nangji pu abang ke non High Court pen abang Supreme Court pen abang si standing order abang haladak pen kedo. Halasonthotsi non lang nang pulo tangte council atum keklem kleji abidi si apar tingloklo. Lapen anparta 1963 aningkan white paper on PGR VGR alanglitum pilo. White paper langoi nanglitum kipolo langle white paper theklonglo nelitum ta. Tame hadak white paper along ta penang an alam kepaklang ai he latum kedip si pa-ong mana. Halasonthotsi 1963 aningkan ta Phelangpi along eviction keklem tang halaso alam anta a-file anta council patuet. Halabangso file latum ingchap ai he, latum paklang ai he. Halasonthotsi penang ason non abang ke eviction keklem kleji arokom ason kethai rong asonsi klem thurong lasi. Ilitum ke klemkle tik abang ke klempo pu pubom. Pini Hemprek kehang ta pini ningkan 50 60 Hemprek hangbomlo. pu abang ningjebom, lason thakthaksi pini PGR alam abang ta, pini PGR alam abang ta klembomlo ke, klempo ke pu non ningkan isi, non Thangthang niphai 20 lo pudi ningkan isi plengpo. Apotsi non anta keklemklerek apot abang ke klembom, klempo ke pusi puchot non keklem abang theklonglelang pusi kachesong abang ke angdengpi abang chesong ponbompo, bang komane kopine abang hala ke nelitum abang ke kipudam oji athai kavelo, lake nelitum rat pen kopi abang ke chetonai abang ke laso atengsi cheto ponbompo, lapu helo. Kedamtang arni BJP spokesperson atum pherangke amei kangni ahut pulo, nelitum aphan nangchuri jare, nanglitum abangso kachesong nanglitum kechuri ma ram. Ta, nangli pu-ik. Democratic adet along apot dak abang ke, jasemet ke, healthy democracy do nangji pulo tangte ladak ke kaita, kapakengdun atum ke lake dovek nangpo lake. Opposition ke lake akenangsotlo pulo tangte non council kachari along kechokche alam anta jongsi rat atum lapen song atum lam ethe chepudun dop longle pulo tangte lake dictator a-ot pusi pu nangkokpo. Pu lapen, dictator a-ot, non theklongbomlo, jasemet, BJP a-spokesperson atum, jasemet Laichan Engleng lapen Silabor Bey kehai atum, alanglitum ke ha, atomo kangthum dam ke ha